Tonzang Cikha operation kha Tonzang kha neme sikawngsi an um ti lo tiin an thianghlim cang tiin khan khakha kan nih kan control cang kan timi si. Tonzang zong cu nizan zanlei pali le cheu in cun ralhrang pawl hi an um ti lo. Tonzang khua chung ah kan ti hnu ah hihi cu kan control khawh ve cang tiin khan chim ka duh. Kharhlan kha cu a voi khat khua chung ah khan kan control cang kan ti lio te ah khua leng ah an um tikah hihi cu sikawngsi an thianghlim rih lo. Cucaah kan control khawh ti khi chim khi a har rih ka rak timi kha si. Kha lio ah A cunglei in annih nih siku kha an ra thlah ṭhan. Kha hnu ka cun kan i kah ṭhan. Cu hnu ah nizan zong kha cu bantuk ṭhiamṭhiam in khan an ra chap ṭhan. Khakha i kahnak kha fak deuh in khan a chuak. Ni ni 15 in kan thawk i nizan in tiang kha kan dih i nizan tiang nizan ah i kahmi hi a fak bik lai ti khi hika lei cun kan ruah. Ram le miphun caah nunnak kua pahra hrawng an pek. Cucu atu ah kan dirhmun si le nizan in cun a cunglei a rami sikku a rami pawl zong kha annih kha Tidim lei khi an va bek dih cang ti kha a si i hi chungah annih lei confirm khawh a simi hi 35 kha kan thei i khatnak in khan an tam lai 40 hrawng hi cu an si hrimhrim lai thum nga kha cu a fiang i 40 hi cu an si lai hi chungah A dam lomi anmah chungah dam lomi hi pahlei nga hihi a si i hi chungah hin annih i duhṭa hmung a tel le tel lo hma cu a puh ti le kan thei kho rih lo. Cucu sining si le hriamnam zong zeimawzat cu kan lak chap. Kuan zong khi tampi sakhan ting taihpuai kan tuahnak ah hin tutan i a kuan kan lakmi hi a tam bik men lai tiin khan kan ruat. Khazat chung hriam thazaang he chet kan di le kan ti i kuan tampi kan lakmi hrimhrim nih khan aw kannih kha kan i lawm khunnak cu si le ram le miphun caah a pekmi an pek lio kan ngaichia sinain teinak Pathian nih a kan pek ṭhan tikah tampi kan i lawm ti kha chim ka duh i tutan ah dothlennak ah operation hi kanmah kan Chin miphun ralkap a bikin Chinram Chinland Council Chinram acozah aa telmi vialte kan i tel dih hlei ah rawn lei in kan Chin unau simi Asu Chin siseh cun kannih unau in kan i tlaihmi Yaw YPDF bantuk pawl cucu an i tel dih hlei ah khi Kale Kabaw lei rawn lei in a ummi pawl Vakok CDF Vakok battalion zong kha an rak kai dih i hihi kannih tutan nih kan operation hi a voi khatnak Chinram acozah nih a kong a ṭhe a phawmi operation ti khawh a si. Pathian nih teinak a kan pek i hi hnu ahcun khi ram ah Nemi Sumu Yi, Nemi Lungchung Yi timi hi fakpi in kan lak rih a hau. Hi peng ah hin, hi ram ah hin Uchuye hi anmah Kawṭaing te nih anmah mipi Kawṭaing te nih an i thim i cu ahcun uknak kha ser kha an si te lai. Kannih ralkap kha cu Nene lungchung i khi ram i humhimnak khi kan lak lai i mah te uknak kha ṭha tein an i sik an i ser khawhnak ding ah a si lai le cucu Chinram acozah nih ṭha tein khan a tawlrel le a tuah te lai.